Kapani Kristoni takut tebe khusun Amokai sini Rasnagar district ni ingene all believers the all workers sini revival meeting sini khasuk ni bishop te sini khasuk ni vicar general sini reverend father Tasi Tamu te jotto clergy father of another church ni father evangelist jotto no Parachon utumbai nei kaiduni hamari yasak lai manka belai hambai jotto Paiman jakne rokno Kristoni takut tebe khusun motni oprasata jotto no Kristo Yesus ini program lai Paiman jak Paiman bagi te jot father belai hambai sini bishop no belai hambai sini father vicar general no belai hambai jotto no Kristo Yesus ini belai hambai ya pare kirina o video no lai jakka Rasnagar district ni revival meeting hambai hamkai dunia hamari ni bagi jotto ya pangpai tham jara lai te rok suri tong di Rasnagar district ni hambai kai dor jakka long thai sakao ano karwe ani api rarkha holong thai sakao ano karwe ani api rarkha Subrai no lomang tongai bini thani angrecha mang tongai Soitani hamya jengjal kuplo birman poja nohore helege thimung ni khyo kelai tong mani jisu nengano khairo gai bangsa kha Soitani hamya jengjal kuplo Birman poja nohore helege thimung ni khyo kelai tong mani jisu nengano khairo gai bangsa kha subrayungani kamani khorang khnau prima sinsa Hakoni anoti sai tu fai kya Jisuni pohor kesengno man mani Raida hamyani yang ni kagai man mani Okogro no ang kao ton dia Asik oham jangma koko torno Sengsar genangai bororok labai sithe Subrayungani kamani khorang khnau Krima sinsa hakoni anoti sai tu phai kya
subrayungani kamani khorang khnau Rima sinsa hakoni anoti sai tu phai kya holong thai sakao ano karwe ani api rarkha holong thai sakao ano karwe ani api rarkha ani subrai no lo mang tong nai bini thani ang ru cha mang tong nai